Siapa kita? Kelap kelip lampu di panggeng. Kasih minyak nyala terus. Eh, lo jangan kedip, jangan meleng. Lo lihat dia punya jurus. Pegangan. Musrik. Musik, musik, satu. Apa? Ya, main ulang tahun aja. Nyari apaan sih lo? Lo nyari apaan? Bang, gue punya lawan yang sepadan sama lo. Siapa, Bang? Bang, maju, Bang. Eh, tukang urut lu jangan ngomong sendiri. Emang lu tinggal pilih mau yang mana, gua turunin buat lu. Oh, yang biru biar kerja. Iya, karyawan Indomaret. Eh, ada Alfamart lu ngomong Indomaret. Jadi bajunya biru kayak Indomaret. Merah-merah Indomaret. Eh, salah tuh balik. Eh, Bang, kenalin nih. Abang Untung. Eh, Bang, beli makan di rumah Pak Uus. Jangan lupa nasi sebakul. Eh, Bang, emang lu doang yang punya jalan jurus. Lu lihat nih, gua juga bisa main patok buku. Main deh. Main tuh, musik. Asik dong. Gua lu jangan belaga-belaga. Eh, Bang, asal lo tahu dia kalau lewat pasar orang pada minggir. Kenapa, Bang? Badannya bau. Bang, kalau bicara bau, nih yang paling bau, Bang. Bang, lu kemungkinan kuncinya nih. Gue Bang jago nih. Iya Bang. Eh Bang, jalan-jalan kecil Abang, abang datang sono, Bang. Walaupun badan gue kecil pendek kayak gini, tapi tenaga gue kayak besi. Eh, Bang Gulali, eh Bang Gulali gula Jawa, eh Bang Gulali gula Jawa minta cek ayam penyet. Bang, geli kan ketawa kalau kayak ketek monyet. Eh Bang, baca koran jangan bengong. Diketik makan ku pancong. Lu jadi orang gak usah sombong, muka lu kayak ketik bencong. Kalau hilang nggak usah dicari. Kalau Enggak, tar dulu. Mau tahu kenapa dia gagal? Sinyalnya di sebelah. Udah, lawan, lawan. Berantem. Awas. Lantaran dikasih goceng. Jangan ngomong ini. Boleh masuk lu sekarang. Lantaran dikasih goceng lu jadi kalah. Ini kan goceng, lu goceng gue 45, goceng goceng gue yang paling gede. Kok lu sih? Oh lu. Eh, Bayangin, Bang. Jagoan gue juga ada yang tampan. Yang mana? Pemberani, tampan dan pemberani. Boy, boy. Bang, untung alang-alang makanan sapi, mendingan lu pulang sebelum lu mau bikin mati. Takut gue, Bang. Mati, Bang. Bang makan uli pagi-pagi makannya di rumah Mpok Nur. Bang, lu jangan bikin gue mati sebelum gue bakal jadi. Emang jadi apaan? Jadi gubernur takbir. Bang Anu, udah jangan sok-sokan deh. Oh iya. Ayo bang, masih pengantin. Ini udah ada gocap. Oke. Kalau dia mah biarin nggak usah diurusin lo udah. Ditabrak tronton. Bang, ini bolok bang. Boleh. Bang ini apa ini? Lu bayar dulu. Bang, lihat bang. Tar dulu, tar dulu. Potong, potong, potong. Mau dibagi berapa nih? Oh, lu temen gue. Tuh, bintang kawan-kawan gue hitung 1001. Tuh, kalau punya jagoan gue jatuhin satu persatu. Masuklah. Iya deh bang, bener persyaratan semua udah lu penuhin. Wah, pasti. Emang mangga bukannya mangga. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong dipetikin. Gue bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang diharap-harapin. Gue mau ngomong mangga di sini ada dinding. Masuk aja deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.